Minglawa,ကျွန်တော်ဒီတစ်ခါမှာတော့ Nehru ရဲ့ Letters from a Father to His Daughter ဆိုတဲ့စာအုပ်ထဲကအခန်းတစ်ခန်းဖြစ်တဲ့ The Early Civilizations အစောပိုင်းယဉ်ကျေးမှုတွေပေါ့ဒီအကြောင်းလေးကြည့်ကြည့်အောင် We have said enough about patriarchs and kings for the time being. We have said enough အဖေတို့ပြောတာလုံလောက်ပြီအဖေတို့လုံလောက်အောင်ပြောခဲ့ပြီးပြီပေါ့ဘာကိုလဲဆိုတော့ about patriarchs and kings မျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်တွေဘုရင်တွေအကြောင်းကိုပြောတာလုံလောက်ပြီပေါ့ for the time being ဆိုတော့လောလောဆယ်မှာအဲ့တော့လောလောဆယ်မှာမျိုးနွယ်စုခေါင်းဆောင်တွေဘုရင်တွေအကြောင်းအဖေတို့ပြောတာလုံလောက်ပြီ Let us now go back a little and consider the early civilizations and the kind of people that lived in those days. Let us now go back a little ဆိုအခုနောက်ကိုနည်းနည်းလေးပြန်ဆုပ်ပြီးတော့ and consider the early civilizations ဒီအစောပိုင်းယဉ်ကျေးမှုတွေအကြောင်းပြီးတော့ and the kind of people that lived in those days အဲ့ဒီခေတ်တုန်းကနေခဲ့တဲ့သူတွေရဲ့အကြောင်းကိုစဉ်းစားကြစို့တဲ့ consider ဆိုတာစဉ်းစားတာပေါ့နော် think လုပ်တာပါ We do not know very much about these early peoples, but we know much more about them than about the Paleolithic and Neolithic men. We do not know very much about these early peoples. ဒီလောက်ထိပြောမယ်နော်အဲ့တော့အဖေတို့ကအဲ့ဒီအစောပိုင်းလူတွေအကြောင်းကိုသိအများကြီးမသိပါဘူး but we know much more about them ဒါနဲ့အဖေတို့ကသူတို့အကြောင်းပို့ပြီးတော့သိနော်ဘယ်သူတွေထပ်ပို့သိရလဲဆိုတော့ then about the Paleolithic and Neolithic men အဲ့တော့ဒီ Paleolithic ဆိုတာကဒါကြောက်ခေတ်ဦးပိုင်းပေါ့ Neolithic ဆိုတာဒါကြောက်ခေတ်နှောင်းပိုင်းနော်အဲ့ဒီလူတွေအကြောင်းထပ်တော့ပို့ပြီးတော့သိပါတယ် We have got even now huge buildings and ruins which were built thousands of years ago. We have got even now huge buildings and ruins. Ruins ဆိုတာပျက်စီးတာပါ and ruins ဆိုတာပျက်စီးနေတဲ့နော် huge buildings and ruins ဆိုတာပျက်စီးနေတဲ့အဆောက်အဦကြီးတွေပေါ့အဆောက်အဦကြီးတွေ We have got even now huge buildings and ruins အခုပျက်စီးနေတဲ့အဆောက်အဦအကြီးတွေတောင်မှရှိပါတယ်ဘလို့အဆောက်အဦတွေလဲဆိုတော့ which were built thousands of years ago လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ထောင်ပေါင်းများစွာတုန်းကတည်ဆောက်ခဲ့တဲ့အဲ့ဒီပျက်စီးနေတဲ့နော်အဆောက်အဦတွေတောင်မှအခုရှိပါတယ် And looking at these buildings and temples and palaces, we can form some idea of what the early people were like and what they did. And looking at these buildings and temples and palaces, အဲ့ဒီအဆောက်အဦတွေနောက်တစ်ခုကဘုရားကျောင်းတွေနန်းတော်တွေပေါ့နော်ဒီ palaces တွေအဲ့ဒါတွေကိုကြည့်ချင်းအပြင် we can form some idea ဖေတို့ကစိတ်ကူးတချို့ကိုရနိုင်ပါတယ်เนาะအယူဆတချို့ကိုရနိုင်ပါတယ်ဘာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လဲဆိုတော့ of what the early people were like ဟိုရှေးဦးလူတွေကဘယ်လိုမျိုးလဲဆိုတာရယ် and what they did သူတို့ဘာလုပ်ခဲ့တယ်ဆိုတာကိုကိုကစိတ်ကူးလေးတွေရနိုင်ပါတယ် Especially helpful to us are the sculptures and carvings in these old buildings. Especially helpful to us ဖေတို့အတွက်အထူးအကူအညီရတာကတော့ are the sculptures and carvings in these old buildings အဲ့ဒီအဆောက်အဦဟောင်းတွေကเนาะဒီ sculpture ဆိုတာကတော့ဟိုပပူးရုပ်ပေါ့ကြောက်စိရုပ်တွေနောက်တစ်ခါ carving ဆိုတာပပူးရုပ်တွေပေါ့เนาะအဲ့ဒါတွေဖြစ်ပါတယ် From these sculptures, we can find out sometimes what kind of dress they used to wear and many other things. From these sculptures, we can find out sometimes the cartally ma appear to shinamare, bao to shinanales what kind of dress they used to wear, below with some go through wishing the shigere suraye and many other things to ta yare miazaye appear to shinamare. We cannot say definitely where men first settled down and developed a civilization. We cannot say definitely ဖေတို့ကအတိအကျမပြောနိုင်ပါဘူး definitely မပြောနိုင်ပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ where men first settled down and developed a civilization ဘယ်နေရာမှာလူသားတွေကပထမဦးဆုံးအခြေချပြီးတော့ယဉ်ကျေးမှုเนาะဖြစ်ပေါ်လာခဲ့တယ်လေဆိုတော့ဖေတို့အတိအကျမပြောနိုင်ပါဘူး Some people say that there was a great country which they now call Atlantics in the Atlantic Ocean. Some people say that တချို့လူတွေကပြောကြပါတယ်ဘယ်အချက်ကိုပြောတယ်လဲဆိုတော့ that there was a great country နိုင်ငံကြီးတစ်ခုရှိတယ်ပေါ့ဘယ်လိုနိုင်ငံကြီးလဲဆိုတော့ which they now call Atlantics
Atlantic နိုင်ငံတော်လို့သူတို့အခုခေါ်တဲ့เนาะနိုင်ငံကြီးတစ်ခုရှိတယ်ဘယ်မှာလဲဆိုတော့ in the Atlantic Ocean Atlantic သမုဒ္ဒရာမှာเนาะအဲ့ဒါတစ်ခုရှိပါတယ် In this country it is said people lived and were highly civilized but the whole country somehow or other was swallowed up by the Atlantic Ocean and no part of it remains In this country ဆိုအဲ့ဒီနိုင်ငံမှာအဲ့ဒီ Atlantic နိုင်ငံတော်မှာ it is said ပြောကြပါတယ်ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့ people lived and were highly civilized လူတွေအသက်ရှင်နေထိုင်ကြတယ်ပြီးတော့နော်ယဉ်ကျေးမှုတွေမြင့်မားတယ်လို့ပြောကြ but the whole country somehow or other was swallowed up by the Atlantic Ocean the whole country ဆိုအဲ့ဒီနိုင်ငံတစ်ခုလုံးကနော် somehow or other ဆိုတာတနည်းနည်းနဲ့ပေါ့ was swallowed up by the Atlantic Ocean Atlantic သမုဒ္ဒရာကနေပြီးတော့သူ့ကိုဝါးမြုပ်လိုက်ပြီးတော့ swallow တကယ်တော့မြုပ်ချတာပေါ့ဒီမှာရေတွေဖုံးလွှမ်းသွားတာဝါးမြုပ်သွားတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးလုပ်လိုက်ပြီးတော့ and no part of it remains သူ့ရဲ့ဘယ်အစိပ်ပိုင်းမှာမကျန်တော့ဘူးလို့ပြောကြပါတယ် we have no proof of this only stories we have no proof of this အဖေတို့ကအဲ့ဒါအတွက်သက်သေမရှိပါဘူး only stories ဇာတ်လမ်းတွေပဲရှိပါ so we can leave this out and need not consider it so that ဒါကြောင့်မလို့ we can leave this out အဖေတို့ဒါကိုခြံထားခဲ့နိုင်ပါတယ် and need not consider it အဲ့ဒါကိုစဉ်းစားစရာမလိုပါဘူးလေဒီနေရာမှာ need လို့သုံးတဲ့အခါမှာနှစ်မျိုးသုံးလို့ရတယ်ပထမတစ်ခုက do not need does not need did not need ဒီလိုသုံးလို့ရတယ်လို့ need not ဆိုပြီးသုံးလို့လည်းရပါတယ်နော် need not consider it စဉ်းစားစရာမလိုပါဘူး Then again we are told by some people that there were great civilizations in olden times in America. Then again ဆိုတဖန်ပေါ့ we were told by some people တချို့လူတွေကအဖေတို့ကိုပြောကြတယ်ဘယ်အချက်ကိုပြောတယ်လဲဆိုတော့ that there were great civilizations in olden times in America. America တိုက်မှာဟိုရှေ့တုန်းကပေါ့နော်ယဉ်ကျေးမှုကြီးတွေရှိတယ်လို့တချို့လူတွေကပြောကြ You know that Columbus is supposed to have discovered America. Alright, you know ဆိုတမိသိပါတယ်ဘယ်အချက်ကိုသိတယ်လဲဆိုတော့ that Columbus is supposed to have discovered America. Columbus က America ကိုရှာဖွေတွေ့ရှိတယ်လို့ယူဆထားတာကိုတမိသိပါတယ် But this does not mean that America was not there before Columbus came. But ဒါပေမဲ့အဲ့လိုမျိုး तू က America တိုက်ကိုရှာဖွေတွေ့ရှိတယ်ဆိုပေမဲ့ပေါ့နော် This does not mean ဒါမဆိုလိုပါဘူးဘာလို့မဆိုလိုတယ်လဲဆိုတော့ that America was not there before Columbus came. Columbus မရောက်ခင် America ရှိတယ်လို့မဆိုလိုဘူး It simply means that the people of Europe did not know of it till Columbus found it out for them. It simply means ဒီလိုပဲဆိုလိုတယ်ဘယ်ချက်လဲ that the people of Europe ဥရောပတိုက်ကလူတွေက did not know of it အဲ့ဒီအကြောင်းကိုမသိဘူးပေါ့ဘယ်ချိန်ထိမသိတယ်လဲဆိုတော့ till Columbus found it out for them သူတို့အတွက် Columbus ကเนาะဒီ America တိုက်ကိုဟိုရှာဖွေလို့မတွေ့မချင်းမှာအဲ့ဒီဥရောပကသူတွေက America တိုက်အကြောင်းကိုမသိဘူးလို့ပဲဆိုလိုပါတယ်မရှိဘူးလို့ဆိုတာမဟုတ်နော်ရှင်းမသူတို့မသိသေးတာ Long before Columbus went there people lived there and had some kind of civilization. Long before Columbus went there ဆိုရင် Columbus အဲ့ဒီကိုမရောက်ခင်အချိန်ကြာကြီးတွေက people lived there လူတွေကအဲ့ဒီမှာနေကြတယ် and had some kind of civilization ပြီးတော့ယဉ်ကျေးမှုတစ်မျိုးရှိတယ်လို့ယဉ်ကျေးမှုတစ်မျိုးရှိခဲ့ပါတယ် We find ruins of very old buildings in Yucatan, which is in Mexico and North America, and in Peru and South America. We find ruins of very old buildings. Along အိုဟောင်းနဲ့အဆောက်အဦတွေရဲ့အပျက်စီးတွေကိုတွေ့ရပါတယ်။ဘာမှတွေ့ရတယ်လဲဆိုတော့ in Yucatan, which is in Mexico and North America. America မြောက်ပိုင်းပေါ့နော်အဲ့ဒီ Mexico မှာရှိတဲ့ Yucatan မှာအဆောက်အဦဟောင်းတွေရဲ့အပျက်အစီးကိုတွေ့ရပါတယ်။ Oh sorry ဒါတွေမကသေးဘူးเนาะ and in Peru and South America ဥရောပဒီ America တောင်ပိုင်းရဲ့ Peru မှာဒါတွေလည်းတွေ့ရပါတယ် We can certainly say therefore that in Peru and Yucatan civilized people lived in the very early times. We can certainly say therefore ဒါကြောင့်မလို့အဖေတို့ကအတိအကျပြောနိုင်ပါတယ်။ဘာကိုပြောနိုင်တယ်လဲဆိုတော့ that in Peru and Yucatan ပီရူးနိုင်ငံတို့ Yucatan တို့မှာတော့เนาะဒီ civilized people lived in very early times
ဒီယဉ်ကျေးတဲ့သူတွေပေါ့အဲ့ဒီယဉ်ကျေးမှုထွန်းကားတဲ့သူတွေကအလွန်ရှိကြတဲ့အချိန်ကလေးကနေထိုင်ခဲ့တယ်ဆိုတာကိုအသေးချာပြောနိုင်ပါ but we cannot say much more about them ဒါနဲ့အဖေတို့ကသူတို့အကြောင်းအများကြီးမပြောနိုင်ပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ or as we do not know much at present လက်ရှိမှာသူတို့အကြောင်းကိုသိမသိဘူးဖြစ်ပါတယ် perhaps we may find out many more facts about them later perhaps ဆိုတာဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်ပါတယ် we may find out many more facts about them later ဆိုနောက်ပိုင်းမှာသူတို့အကြောင်းကိုပို့ပြီးတော့နော်ရှာဖွေတွေ့ရှိတာဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်ပါတယ် in Eurasia as Europe and Asia together are called the earliest civilizations are probably in Mesopotamia Egypt Crete India and China or in Eurasia မှာနော်ဆိုတော့က as Europe and Asia together are called ဥရောပနဲ့အာရှကိုအတူတကွခေါ်တယ်လို့ပေါ့နော်အဲ့ဒီ Eurasia မှာ the earliest civilizations အစောဆုံးယဉ်ကျေးမှုတွေက were probably in Mesopotamia Egypt Crete India and China ဒီနိုင်ငံတွေမှာဖြစ်မှာနော် Mesopotamia နောက်တစ်ခါ Egypt တို့နော် Crete တို့ India တို့တရုတ်တို့အဲ့ဒီမှာဖြစ်ပါလိမ့်နောက်တစ်ခု Egypt is now considered to be in Africa, but we may consider it with Eurasia as it is very near. Egypt is now considered to be in Africa. အခုဆိုရင် Egypt ကို Africa မှာရှိတယ်လို့ယူဆကြပါတယ် but we may consider it with Eurasia. ဒါပေမဲ့တို့အဲ့ဒါကို Eurasia နဲ့အတူစဉ်းစားမယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ as it is very near အလွန်နီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့လိုစဉ်းစားပါမယ် When the old tribes which used to wander about wanted to settle down, what kind of place would they choose? When the old tribes which used to wander about လှည့်လည်သွားလာနေတဲ့နော်ဒီမျိုးနွယ်စုဟောင်းတွေသူတို့က wanted to settle down အခြေချနေထိုင်ခြင်းတဲ့အခါမှာ when ဆိုတာနော် what kind of place would they choose သူတို့ကဘယ်လိုနေရာမျိုးကိုရွေးချယ်မှာလဲ It must be a place where they could get their food easily. It must be a place ဆိုတာနေရာတစ်ခုဖြစ်ရဘယ်လိုနေရာလဲဆိုတော့ where they could get their food easily သူတို့ရဲ့အစားအသောက်ကိုလွယ်လွယ်ရနိုင်တဲ့နေရာဖြစ်ရ and their food was partly grown in the fields by agriculture. Their food was partly grown သူတို့ရဲ့အစားအသောက်တွေကိုတစ်စိတ်တစ်ပိုင်းအပြင်စိုက်ပျိုးမှာပေါ့ in the fields ဆိုတာစိုက်ခင်းနေနော် by agriculture ဆိုတာစိုက်ပျိုးရေးနဲ့အဲ့လိုမျိုးကွင်းပြင်တွေမှာနော်စိုက်ခင်းတွေမှာသူတို့ရဲ့အစားအသောက်တွေကိုတစ်စိတ်တစ်ပိုင်းအပြင်စိုက်ပျိုးမယ် For agriculture water is very necessary. For agriculture ဆိုစိုက်ပျိုးရေးအတွက် water is very necessary ရေကအလွန်လိုပါတယ် Without water the fields dry up and nothing can be grown in them. Without water ဆိုရေမရှိဘဲနဲ့ the fields dry up ဒါစိုက်ခင်းနေရနော်ခြောက်သွေ့ပြီးတော့ and nothing can be grown in them အဲ့ဒီမှာဘာမှစိုက်ပျိုးနိုင်မှာမဟုတ်ပါဘူး You know that when there is not enough rain during the monsoon in India little food is grown and there is a famine. You know သမီးသိပါတယ် that when there is not enough rain during the monsoon in India အိန္ဒိယနိုင်ငံမှာမုတ်သုန်ရာသီမှာဒီလုံလောက်တဲ့မိုးရေမရှိတဲ့အခါမှာပေါ့နော် little food is grown အစားအသောက်တွေဒီနော်ဟိုမစိုက်ပျိုးနိုင်တဲ့လောက်ဖြစ်ပါတယ် and there is a famine ပြီးတော့ငတ်မော့ခေါင်းပါမှုဖြစ်ပါတယ်အဲ famine ဆိုတာအစာရည်စာပြက်လက်တာငတ်မော့ခေါင်းပါတာကို famine လို့ပြောပါတယ် The poor get nothing to eat and starve The poor ဆိုတာဆင်းရဲသားတွေပေါ့ poor တခုတည်းဆိုရင်ဒါ adjective ပါဆင်းရဲတော့အရှိရဒဲထလိုက်မယ်ဆိုဆင်းရဲတဲ့သူတွေပေါ့ the poor people လို့ဆိုလိုပါတယ် The poor get nothing to eat and starve ဆင်းရဲတဲ့သူတွေကစားစရာမရှိတော့မနဲ့ငတ်မော့ခေါင်းပါလာတယ် so water is essential ဒါကြောင့်မလို့ရေကမရှိမဖြစ်လိုအပ်ပါတယ် The early settlers must therefore have chosen places to live in where there was plenty of water. The early settlers ဆိုတာကဟိုအစောပိုင်းအခြေချနေထိုင်တဲ့သူတွေကတဲ့ must therefore have chosen places to live in နော်နေထိုင်မှုအတွက်နေရာတွေကိုရွေးချယ်တာဖြစ်ရမယ်ဘယ်လိုနေရာလဲဆိုတော့ where there was plenty of water ရေတွေပေါများစွာရှိတဲ့နေရာကိုရွေးချယ်တာဖြစ်ရပါမယ် We find that this was so အဲ့လိုဖြစ်တာကိုပြီးတော့တွေ့ရပါတယ် In Mesopotamia
they settled down between the two great rivers, the Tigris and the Euphrates. In Mesopotamia, they settled down through a chicha nitane between the two rivers. Niti Nakujarema chicha nitana, the Tigris and the Euphrates. Tigris mito Euphrates mito no, Erimatra chicha nitamare. In Egypt, they had the Great Nile. In Egypt nangamaro, they had the Great Nile through ma naimiji. In India, most of their cities were near the big rivers, the Indus, the Ganges, and the Jammu. In India nangama, most of their cities were near the great rivers. Not through a mujiri Nazuga, Nitiri Pinama Shiva, Arabalaza, the Indus, Indu Mipo, the Ganges, Kingami, and the Jammu, the Yamuna Mipo, no? Indu Kinga Yamuna, the Mitiri Pinama Shiva. Water was so necessary for them that they looked on those rivers as sacred and holy, which gave them food and abundance. Now, water was so necessary for them. That they looked up on those rivers as sacred and holy. Turuga eri mitigu the atomia tare mimete delumu usajabare. Looked up suragata think considerable to Tibia Sanada. Blumidilestra which give them food and abundance through a sata de Joamuri Damuri will be a mitiu through a tromiatare mimete delumuri usajava. Happy? In Egypt, they called the Nile for the Nile and worship it. Or in Egypt Nangama, they called the Nile for the Nile. Through a Naimiko, not apart Naimis Vigo, Kore, and worship it be your Kuweta. In India, you know that Ganges was worshipped and is still considered holy. In India Nangama, you know that Ganges was worshipped. Kenga Kuweta, no, and is still considered holy. Kuchindita Mimete, so we Usaro. Kenga Mitema, she chula de Kama, Kuria, a pity with dancing on it, Lumuli, Usajarashi. It is called Madaganges Gangama. Ami Kinga so you do Kore and you hear pilgrimage church Gangama and Kijai. A Tantaga Manaramatu that do India Kore Usabo. And Elumu or Ami Kinga. The Gure Usaga or Mikinga Omazibo and Edabo Muline or Dare Usariu, Chavalime. It is quite easy to understand this worship as these rivers meant so much to them. It is quite easy to understand this worship. So as these rivers meant so much to them. Dinyama means rather Tamboshi ye pare not no? As these rivers meant so much to them, the Nitiga through along a ye pare to Tamalo, Tarigo Kuveres Rago, Nale people revai. They give them not only water, but fine match and sand, which made the field rich and fertile. They give them Drugo P, Surugati Mitiga Lurigo P, Palesra, not only water, Jiudamaka, but fine match and sand, in Nunyane Shoni, not go sand, but berry what I P, Araga, which made the fields rich and fertile. The Sakinigo, Mioza, Gaumon, Sivio, not in a Pitonzi de Eddie, fine match and sand you, Bibai. Because of the river water and match, the land gave plenty of food. Because of or because of the river water and match, the land gave plenty of food. So the rivers might well be called father and mother. But people have a habit of forgetting why they do things. But people have a habit of forgetting. Lurima meted a why they do things so the Kisari go Paton look the less or meted a
and thinkingly they go on copying others and thinkingly ဆိုတာမစင်စားဘဲနဲ့ they go on copying others ဆိုတော့တခြားသူတွေကို copy ကူးချသွားတာပေါ့ကူတူပါသွားတယ် We must remember that the Nile and the Ganges are considered holy because they give water and food. We must remember အဖေတို့သတိရမယ်မှတ်မိရမယ်ဘယ်အချက်လဲဆိုတော့ that the Nile and the Ganges are considered holy နိုင်မြစ်တို့ဂင်္ဂါမြစ်တို့ဒါတွေကိုမြင့်မြတ်တယ်လို့ယူဆတယ်ဘာလို့ယူဆတာလဲ because they give water and food သူတို့ကရေနဲ့အစားအသောက်တွေကိုပြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့မြင့်မြတ်တယ်လို့ယူဆတာအဖေတို့မှတ်မိရပါမယ်တခြားမလိုလားအပ်တဲ့ဘာသာရေးယူဆတွေနဲ့စဉ်းစားရမလို့ဘူးဒီတိပ္ပံနိကျစဉ်းစားရမယ်ဆိုရင်ရေတွေနဲ့အစားအသောက်တွေကိုပြီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့ကိုမြင့်မြတ်တယ်လို့ယူဆတယ်ဆိုတာကိုအဖေတို့မှတ်မိနေရပါမယ်ဒါကဒီအခန်းအနေနဲ့ပေါ့နော်စာအနေနဲ့ဆိုရင်18ဆောင်မြောက်စာ The Early Civilizations ဥစ္စာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒါကြည့်ပြီးတော့ဘုဒ္ဓတာတွေအများကြီးရသွားမယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်